puilao sini kathang kai tono balai hambai maya pharo tan bai hingke jongno kaitor tuidului subawi bini kharakma bai khlai o bisio bo haina hai Jesu Christo asimnatui Christmas tai buskangni bisikatal kaitor chungno roma bai khlai puilao kaitono hambai ya pharo tebo hambai ya pharo ojrabo sini o Tripura hani joto bororokno se joto dophani joto kok sanai joto dopharokno tai joto kok sanai joto dopharokno kaitoni hamari bai khlai chini khumlung baptist association ni tai ani nukhungningui Christmas tai bisikatalngai khaka hamchi bai ya pharo phari chung o jorao haina hai kaitor chungno tuidurma bai khlai o bisio bo chung 2025 bisio bo Christmas kaitor chungno roma bai obono tai bisikatal 2026 buskango chungmanai abono kok kusaramu chungmakhai phari o Christmas bisi sini bagui jotin nukhunguno chung khaksangma bai khlai tongthoma bai khlai kaisa tai kaisa hamjakma bai khlai chung o Christmas chung kha tongthoma bai khlai chung khlailen tai bisikatal sini katal wansungma bai chung buskangni yapri senani bagui uklokno pogui buskango chung tebo kahamka yapri senani abono chung wansungma bai khlai chung abuk lainani bagui joto nono ang kok kusana musungo tai jotoni nukhungo jotoni thanibo joto dofani thanibo abono chung o Christmas bisikatal ningai kok kusana musumakai phaidi chung thansa khlai chini bebakno chung pokbai na khai chini kwbangma saya sugya tongmarong chung nakar lai katal kha wansunga baike buskango chung kaham wansunga baike phari chung abuk lainani bagui obono jotoni thani kok kusaro hambai